bahay idol. Ano nga vlog idol. Na bahay po. Sa aming baha idol. Baha. Idol. Oh. Baha idol. Tubig. Ano idol? Malalim. Ay, ate, bilang mga kape po, blanca po. Kopi ko blanca ilan? Isa po. Yung isa po ngamot po. Ilan gamot? sabon po. Ah, sabon. Anong sabon? Halabad. Ngamot ang sabon. Amot. Ha? Ano ngalan? Gamot o sabon? Sabon po. Sabon, pandigo panlaba? Ligo po. Ligo, anong brand? Puti po. Puti. Oh. Yan. Ari nga may tidlawa. 58.